Oke, sanak. Hari ko basobok wak jo aratis, sanak. Aratis lo liek, sanak. Pernah sanak mandanga lagu mode ko, ah? Tatangi denai tagak di pintu. Apo lah sudah tu, lai? Tatangi denai tagak di pintu. Duduak, ya. Duduak. Duduak di janjang. Duduak di janjang. Baa caro, Bang John? Tatangi denai duduak di janjang. Oh, betul. Tatangi denai duduak di janjang. Tampak palaminan lah tapasang tu. Ya. Adiak nan den sayang, kini borok gadang. Ah, dah, dah. Mode tu lah kiro-kiro, sanak. Ah, kebetulan awak basobok jo aratih kini, sanak. Ah, ya, sanak pengen tahu ko nyo urangnyo, ah. Namonyo Anggi Rans. Anggi lah, tu Anggi, Anggi, namonyo Anggi. Ah, awak tatanyo ka Anggi tu. Gi! Adeh. Ke mana kita sekarang, Gi? Ka Jarta. Ka Jarta. Ya, sekarang kebetulan kita sama Anggi kini ka Jarta. Ah, ka Jarta, guys. Kita sau. Kita sau. Anggi. Om je. Oh, iyo. Abang baa tanyo ka Anggi gak salayang, eh? Ah, tahu. Baa lo awal mulo Anggi masuk ke dunia entertain ko? Sia nan maajak pertamo sakali dan di ma lo rekaman pertamo sakali tu? Nan maajak, awalnyo bana, Bang? Iyo, awalnyo bana. Oh, pertamonyo ikut festival, Bang. Oh, ikut festival. Festival, Bang. Sobok jo Bang Febian. Oh, Bang Febian, yo. Nan apo tu, yo? Manangilah adiak sayang. Ah, iyo, yo. Atau? Sobok, ah, inyo lah yang merekomendasian. Oh, yo. Jadi, mau jadi penyanyi, jadi, Bang, cak gitu. Oh. Jadi, direkamnyo lah di tampek Erwin Agam. Oh, direkam perdana tampek Bang Erwin Agam, yo. Nan pencipta lagu Ami Antaran tu, yo. Ami Antaran. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, sudah tu, ndak disangko-sangko, kironyo malatuih barang ko, yo. Malatuih, alhamdulillah. Ah, terwujud jo lah keinginan Bang Febian dan cito-cito Anggi salamo ko, yo. Amin. Raso-raso ndak ka mungkin, kironyo lai mungkin doh, dak? Lai mungkin, yo. Ah, iyo, beda. Saketek, eh. Saketek. Kiro-kiro lah bara lagu nan Anggi, yo, baoan tu? Alah, banyak, eh, Bang. Lah banyak, yo. Ado agak 20 ah? Eh, labiah. 20 labiah mah, yo. Labiah. Iyo, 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 iyo. Apo tanyo lah sanak? Ado tanyo, ado sanak ka batanyo, tanyo lah lo, awak tunggu santa. Oh, ndak bisa tanyo lah, ko video, video apo ndak siaran langsung lah, dak? Ah, mode tu sejarahnyo Anggi ko mah sanak, taduduak denai tagak di pintu, ah, itu lagu namo. Berarti itu awal mulonyo sanak. Baliau ko dibaoknyo dek Bang Febian, ah, senior kito, artis legendaris juo lah, ah, gitu ah. Oh, ado liang malagu mah, Lampu Merah, Nina na Nina. Ah, itulah lagu baliau tu ah. Ah, dan akhirnyo Anggi ko lah tamasuak lah anak didik baliau. Dan Anggi, dari Bang Febian yo. Dan Anggi ko adolah ponakan duo dari Om Erwin Agam, pencipta lagu Emas Hantaran. Iyo. Ah, Anggi ko sakampuang jo siapo ko? Jo Piki Koga. Eh, Piki Koga. Siapo mah? Yo, yo. Yo, Piki Koga, yo. Koga Koto Gadang. Ah, tu jo siapo nan sakampuang tu? Am Kemat. Oh, iyo, Am Kemat. Banyak, yo, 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 yo. Banyak, banyak, leh. Iyo, iyo. Ah, mode tu lah saketek pertanyaan, yo, dunsanak. Anggi ko kebetulan nyo urang Maninjau. Ah, Maninjau. Maninjau, yo, sanak. Ah, oke, sanak. Mode tu lah, semoga Anggi ko sanang di dunia, bahagia lo di akhirat, yo, sanak. Amin. Ah, terus sukses dan jaya selalu, Anggi. Amin, amin. Oke, Anggi. Makasih, Bang. Dan kebetulan awak bersamo senior-senior awak tu di siko pai ka Jarta ko mandak. Iyo. Ah, bersamo Bang Zero Pro, ah, ko ah. Ko arranger ternama di Kota Padang ko. Ah, tu ah. Dan kebetulan kita ada juga artis, Bang Junaidi Alfian. Nanti akan kita tanya juga sosok beliau. Ah, gimana lo beliau bisa jadi artis gitu, ah. Ya, Bang Jun? Aha, iya, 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 iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.